Mba'eichaitépa hína peime porãmbántepa upérupi che pehẽnguekuéra pende guapopánteva peñeime jeýma ko árape jajepy'amongeta hag̃ua ko Génesis 22. Ko árape ñakonsideráta ótro dos versículo más, capítulo 22 versículo 5 y 6. Ha ñakontinuami jeýna jaguata ko Abraham ha Isaac rapekuére. Ha aikuaa mba'éichapa he'i ko versículo 5 ha versículo 6-pe. Upérõ he'i hembiguaikuérape, ha'ekuéra ja og̃uahẽma la cerca del monte Moria. He'i hembiguaikuérape, Pepyta ko'ápe peñangareko che rymba búrrore. Ha che ha che ra'y rojupíta rojupi aja hu'ãme romomba'eguasu hag̃ua Ñandejárape. Upéi roju jeýta pene rendápe. Abraham ohupi jepe'a ita'ýra ati'y rehe, ogueraha ipópe tata, kyse ha ojupi hikuái oñondive. Peñatendemína ko detalle kuáre. Abraham he'i, Rohóta ore amo yvate roadora, rojapóta la Ñandejára ojerure va'ekue ha upéi roju jeýta la che ra'ýndi. Mba'éicha piko ha'e opensa la ou jeytaha la ita'ýra diciendo que ha'e ohóta ojuka? Ha ndaha'éi ko oikutútante sino que ha'e oikytĩ arã, odegolla arã la sacrificio, péicha ojapo odegolla la ita'ýrape. Odegolla rire la ita'ýrape ohupi arã la tata'y ári, la tata ári, okaipárã, ikusuguepárã, péicha la sacrificio. Ha ko'ág̃a Abraham he'i, Aju jeýta hendive, he'i. Péa la mayor muestra de fe oeka va'ekue ko karai. Ha upéi, interesante la he'íva ko'ápe, en un momento ore rohóta, ohótarõ jepe hikuái ha'ekuéra oñondive, ou jeýta avei, oguejy jeýta avei oñondive. Ha ha'ekuéra ogueraha he'i jepe'a ogueraha la kyse ha ogueraha la tata. Péro oĩ algúnas kósa oiméneko he'i ipy'apýpe ra'e Isaac, ko che rúgui okañýma algúna kósa, por lo vísto ko'ã okadukaléntoma hína ndaihuísio porãvéima. Oguerupa la jepe'a, ogueru la tata, ogueru la kyse, péro ndoguerúingo la ovecha. Péro oñomongeta ha upéicha omohu'ã hikuái la iviáhe. Ha og̃uahẽvo amo omohu'ãhápe la viáhe, upépe ojehúta hína la hypy'ũvéva. Upéva ñañomongetamiéta ko'ẽrõ avei, che angirũ. Ñandékena ko Isaáicha ñañeha'ã la Ñandejára ñandedesafiáva javiaha hag̃ua ijyke rehe, ñaneñe'ẽrendúnte ha ñaavansánte en la dirección. Ikatu la ñande rape ipohýi, ikatu ipuku, péro la ñande jahávo la dirección correcta, upépe Ñandejára ohechuka ñandéve hína la ipokatu. Upépe ikatu ojapo heta milagro nde rekovépe ha ne familia rekovépe. Ñañemoĩkena ipópe ko árape ikatu hag̃uáicha ha'e ñande rovasa añetete ha jahasa porãite ijyke rehe con su bendición kóa ko día. Ñandejára tanemoirũ. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.